Suami saya kondisi flu berat. Setelah sebelumnya saya sendiri flu berat ya beberapa hari. Nah, qadarullah. Memang semua lagi musim pancaroba ya. Hampir di mana-mana orang pada batuk pilek ya. Nah, alhamdulillah itu bisa saatnya karena memang yang pertama udah takdir Allah, yang kedua memang imun kita lagi turun ya. Jadi bisa dibantu. Alhamdulillahnya kami sudah ya Focustrum susu protein tinggi yang enak banget dari Fohoe. Ini sudah keluarga 1 gelas air minum, terapi minum Focustrum dulu karena terapi harus ada makanan atau minuman yang masuk. Nah, setelah itu saya terapi pakai PDP Proton Device Pro dari Fohoe. Nah, untuk keluhan flu berat biasanya kita pasang prob yang kecil itu, kalau bisa di telinga 2, kami juga sempat istilahnya nafasnya nggak lancar gitu, jadi saya taruh di telinga, terus di hidung 1, prob yang besar di dada, prob yang besar kedua di punggung, tepatnya di titik meridian untuk batuk pilek, yaitu di istilahnya di entong-entong. Nah, di CRS itu ada titik meridiannya. Bismillah, setelahnya minum air hangat lagi. Dilakukan berapa kali sehari? Ya, seperti kita minum obat 3 kali sehari. Dalam waktu maksimal 1, 2, atau 3 hari insya Allah sudah ada perbaikan. Dan nomor 1 adalah memang Allah takdirkan beliau untuk istirahat total karena selama beberapa bulan ini Masya Allah aktivitasnya ya luar biasa. Oke, jadi diberi ujian berupa sakit itu sebenarnya adalah kasih sayang Allah pada kita untuk memberikan hak pada tubuh kita untuk istirahat, tidak hanya tubuh atau fisik tapi juga pikiran atau psikis. Nah, itu tips dari kami. Jika ingin ada yang ditanyakan lagi silakan hubungi aku di 0818 03 85 0357. Rumah Sehat Holistic Runner siap untuk melayani sahabat, juga bisa melayani home care atau kunjungan ke rumah. Oke, sehat tanpa obat, why not? Dan kami memilih Fohoe sebagai dokter pribadi kami. Cayu, salam sehat tanpa obat.